Ffeithiol greadigol. Rhyddhau'r cranc, Malan Wilkinson. Y Lolfa. Ydych chi erioed wedi syllu grombil peiriant golchi mewn laundrette ac wedi gweld y dillad yn troelli'n wyllt, cyn meddwl bod eich bywyd chi'n teimlo rhywbeth yn debyg? Mae un peth yn siŵr. Dyw dilledyn, waith be ydi o, fyth yr un fath wedi ei olchi. Mae'n mynd drwy episodau crisis iechyd meddwl yn union yr un fath. Dyda ni byth yn dod allan ohono, yr un fath ar hyn oedden ni cyn mynd mewn. A'r cwestiwn mawr, sut ydyn ni'n delio â hynny? Cymru mewn can gwrthrych. Andrew Green. Gomer. Roedd y cysylltiad rhwng Bragi a Thimplat yn allweddol i ddatblygiad masnachol y cwrw can cyntaf i'w gynhyrchu yn Ewrop gan fragdy Felin Foel. Ymddangosodd i gania cyntaf ar y 3 o Ragfyr 1935. Heddiw, bragi'r cwrw ar gyfer canian Felin Foel o hyd yn yr adeilad gwreiddiol gan yr un cwmni teuluol. Y Gymru ddu ar ddalen wen. Lisa Shepherd. Gwasg Prifysgol Cymru. Wrth ystyried llenyddiaeth yn y ddwy iaith, ceir amrywiaeth o safbwyntiau gwahanol a rai materion yn ymwneud ag amlddiwylliannedd yng Nghymru. Ond yn fwy na hynny, mae'r ddwy lenyddiaeth yn creu trydydd gofod o ryw fath, lle mae'r ddwy iaith yn dod ynghyd. Ceir yr argraff bod Cymru yn meddu nid ar gymunedau ar wahân, ond ar ddiwylliant hybrid y gellir ei ddarllen drwy gyfrwng dwy iaith mwyn cael amrywiaeth o wahanol ddehongliadau ohono.